Me kõik oleme natukene erinevad. Mõni on pikem, teine blondim ja kolmas kannab prille. Sellised erinevused on lausa silmaga näha. Osad erinevused ei paista aga esmapilgul üldse välja. Näiteks nagu autismispektri häire. Igal aastal saab Eestis 150 inimest sellise diagnoosi. Kuid mis see autism siis on? Siin on mingi haigusorm. Ma nüüd täpselt ei oska öelda, ma tean ainult, et haigusorm on. Autism? Või see честно вообще первый раз слышу. Ma tean küll, et sellised inimesed on, aga ma rohkem ei tea ka väga. Kuidas nüüd väljendada tähendab? Mõistus ei ole päris korras, oletame niimoodi. See on nii palju, kui mina saan sellest aru. Tundub, et me ei tea päris täpselt, mida see tähendab. Alustame siis algusest. Iko on praegu 6-aastane ja hakkasime märkama, et ta on natuke teistmoodi juba alates sünnist. Aga põhiliselt, kui ta oli kuskil aasta, poolteist, kaks, et siis tulid välja need erinevused teiste lastega. Et ta ei vaadanud väga palju otsa. Ta ei tahtnud suhelda teiste lastega, teiste inimestega. Tal olid kummalised hirmud. Tal olid kinnis mõtted, ehk siis ta tahtis käia näiteks ainult ühte ruuti pidi. Ja ta kartis teatud hääli. Näiteks tolmuimejat, saagi, igasuguseid selliseid mürisevaid masinaid. Et see tekitas temas paanikat. Lasteaia õpetaja, kellel on endal ka autistlik laps kodus, tema soovitas minna psühhiaatri juurde. Psühhiaater soovitas kõigepealt toidusedel üle vaadata, sest et põhilised probleemid selleks ajaks olid toitumisega, kuna ta oli nõus sööma ainult teatud asju, ainult putru, küpsist ja leiba. Isenesest pärast see teadmine, et ta on natukene teistmoodi kui võib-olla mõni teine inimene, et sellest isenesest midagi meie elus väga ei muutunud. Et küll aga natukene läks paremuse poole, sest et hakkasime käima erinevates teraapiates, teadlikult teda õpetama, mõningad asju teistmoodi võib-olla tegema. Ja ma arvan, et sellest läks nagu elu kuidagi kergema. Autistlik laps on rohkem endasse sulgunud. Ta võib-olla mõistab teiste inimeste emotsioone ja enda emotsioone teistmoodi. Vahel mõnele inimesele võib-olla tundub, et ta ei hooli teistest üldse ja teda teised inimesed üldse ei huvita. See, mis tema sisemaailmas toimub, sellest me muidugi midagi väga ei tea. Siis neil võivad olla mõningad kinnisideed, kinnismõtted, võib-olla mõningad kummalised käitumusharjumused. Mõned räägivad teistmoodi kui mõned teised inimesed, et hakkavad enamasti hiljem rääkima. Palju on võib-olla kajakõnet, ehk siis kordavad järgi, mida nad on kuulnud kuskilt reklaamist, filmist. Vaete vahel niimoodi bussis ta näiteks laulab mingisuguseid laule või siis loeb bussipeatuste nimesid, et nii nagu bussis loetakse neid ette ja siis nõuab, et ma ikkagi ka vastaksin, et mis siis järgmine peatus on ja mis järgmine peatus on. Ja samuti tema lemmik saade Lotto kolmapäev, mis on tal ilusasti pähe õpitud, üks salvestatud saade, et seal ta siis on ka niimoodi rääkinud ilusasti tekste. Vajutaks oli Urmas, kes oleks vastus. Olimpia tules süütamine olümpuselt.
Täpselt nii ta on. Kui Iko käitub natuke teistmoodi, siis lapsed näiteks tulevad tihti peale küsima, et miks Iko nendega me ei mängi. Ja siis mul on tihti peale olnud seletamist, et Iko ei oska mängida. Ja siis küsitakse, et aga millal ta õpib mängima. Inimesed, täiskasvanud inimesed ei ole tulnud väga manitsema, kuigi noh, vaadatud on küll, et kui ta niimoodi järsku hüüatab midagi. Aga jah, noomima päris ei ole tuldud. Meil on peale Iko veel teine laps, väike tütar. Ja praegu käivad nad erinevates lasteaedades. Mis tähendab, et meie logistika on suhteliselt keeruline. Et üks laps on ühes linnaosas lasteaias, teine laps on teises linnaosas lasteaias. Iko eripära tõttu on ka mõningaid muid kitsendusi meil liikumises. Ehk siis ta kardab näiteks hirmsasti vanaema juurde minekut. Arvatavasti sellepärast, et seal oli kunagi koer, kes teda ehmatas. Ja sellepärast ta hakkab meeleheitlikult kartma näiteks, kui me juba Kadrioru poole läheme, sest ta teab, et Kadrioru seda vanaema. Enne kui muna! Põh nagu punane. Meie saime Iko diagnoosi suhteliselt varakult. Seetõttu saime suhteliselt varakult hakata tegelema kõneprobleemide ja muude asjadega. Et selles mõttes on Iko suhteliselt palju edasi arenenud. Et see varajane avastamine või varajane tegutsemine on autismi puhul väga oluline. Et sellisel juhul on võimalik väga palju ära teha ja kooli ajaks võib-olla saada juba laps nii kaugel, et ta suudab ikkagi ise seisvalt ka kollektiivis toimida. Iko on käinud erinevates teraapiates ja minu arvates nendest on kasu olnud. Täpselt ei oska öelda, millisest teraapiast on kõige rohkem kasu olnud, ilmselt kõikidest kokku. Praegu on Nikol küll hetkel ainult muusikateraapia ja kodus teeme ise massaaži. Et praegu ta rohkem erinevates teraapiates ei käi, küll aga käib eri lasteaias, kus on logopeed ka olemas. Ehk siis kõneteraapia on ka. Iko tuleviku kohta ei oska kahjuks midagi väga arvata. Küll aga mina kui positiivse ellusuhtumisega inimene loodan siiski, et ta leiab endale mingisuguse kutsumuse, et ta saab koolis kenasti hakkama, leiab endale töö ja ideaalis ka armastuse ja loobuma pere. Mulle meeldis kogu aeg ja suppelda. Kõik armastused erinevad suures saalis. Kuna Henri Sander sai 5-aastaselt diagnoosiks autism ja natukene hiljem siis Aspergeri sündroomi, siis ainukene mõeldav kool Henri jaoks oligi Tartus olev Masingu, Herbert Masingu kool. Et teise kooli panna sellist last nagu Henri oleks olnud suhteliselt keeruline tavalaste hulka. Et teatavasti lapsed on väga, väga kohati isegi natukene julmad, ma julgeks öelda. Et siis ma kardan, et Henril oleks olnud seal selles tavakoolis, tavalaste hulgas päris raske hakkama saada. Meie klassis on 3 last, sest klassi ruum on lihtsalt nii väike, et siia rohkem ei mahu. Et lapsed on sõbralikud ja ma arvan, et tal on hea koolis olla. Et minu meelest tuleb ta küll hea meelega hommikuti kooli ja samas läheb ka hea meelega siis koju jälle. Õpetaja Kaja Nõps on mul. Klassi juhataja Nõps. On mul koolis sõpru Mattias, Liisa ja mina. Ongi kõik. Õpime eesti keelt,
matemaatikat, inimeseõpetust, loodusõpetust, muusikat, jah. Et autismispektri häiriga lapsed on väga erineva vaimse võimekusega. On väga andekaid ja on ka sellised, kellel on väga suured kõnepuuded, kes ei saa kõnest aru, kes ei suuda ise väljenduda. Ja on ka neid, kes kellel ei ole siis numbritega suurt midagi peale hakata, kes ei oska ka arvutada. Ja samas on ka selliseid andekaid, kes võib-olla on peaaegu kõnetud, aga samas lahendavad 11-12 aastasena keskkooli matemaatika ülesandeid. Kontakt kodu ja kooli vahel minu arvates on väga oluline, sest tegelikult me ju mõlemad teeme ühte ja sama tööd. Mina võin vabalt rääkida kõigest sellest, mis Henrisse puutub õpetajale, tundmata mingit valehäbi, mingisuguste seikade, mingisuguste juhtumiste, mingisuguste ütlemiste pärast. Koolipoolselt olen mina saanud ka samamoodi tagasisidet, et õpetaja räägib kõike Henrisse puutuvat, et ükskõik, mis see siis on nii positiivne kui negatiivne. Et see on hästi oluline. Ja samas, kui laps on käinud arsti juures ja saanud võib-olla mingi lisadiagnoosi, et õpetaja peab kindlasti seda teadma. Et sageli autismiga kaasnevad hüperaktiivsus ja epilepsia, et õpetaja peab selliseid asju teadma. Autistlikud lapsed on hästi erinevad oma tundlikkuse poolest, et mõni ei kannata klassikaaslase pliiatsi krõbinatki välja, et on häiritud. Väga sageli on neil maitsmis ja söömismeeltega seotud igasuguseid häireid, et näiteks Henri sööb ainult küpsist ja joob oma mahla peal, et ta koolis vähemasti midagi muud ei söö, et tal on oma söök kaasas. Või enne kooli olid Henri lemmik raamatuteks entsüklopeediad. Ja eriline huvi oli temal siis igasuguste riikide vastu, nii et ta teadis nende riikide lippe, milles mina polnud kuulnudki, et selline riik üldse olemas on, siis ta teadis nende riikide pealinnu, et see oli nagu selline omamoodi huvi. Samas on tal suhteliselt hea mälu, et kui ta midagi nii-öelda juba paar korda ma silmadega üle vaatab, siis see talle ka meelde jääb. Muidugi selline asi, mida ta ise tahab, et see meelde jääks. Bambi on siuke kits talleke, mõni igasugune kohtustas valinaga. Ja tulistasid Bambi ema. Ja siis sai Bambi terveks. Aga Henril on omad hirmud küll. Tal on hirm pimeduse ees. Ta ei ole siia maani maganud kunagi pimedas. Tal peab alati väike selline öölambikene põlema, kui ta magab. Ma kardan igasuguseid koertest ja kassidest. Igasuguseid loomi, isegi kärpseid, liblikaid ja linde igasuguseid loomi. Igasugused teemasid. Et kui tänava peal tuleb koer vastu, siis ongi see, et kui kedagi ei oleks, siis Henri jookseks vaatamata ringi, kas tänavale või jumal teab kuhu, et teda ei saagi nii-öelda üksinda päris tänavale lasta veel. Ma ei teagi, millal see võiks tulla, et ta üksinda saaks nii-öelda koolis käies hakkama, et ta tuleks ise koju või läheks kooli. Et seda ma nagu praegu hästi ette ei kujuta. Siis vahete vahel on tal ka, see ei ole nüüd küll hirm, aga selline huvitav asi, et ta ei saa vahel oma tunnetega hakkama. Eriti sellised tugevad emotsionaalsed tunded nagu viha. Et kui ta saab vihaseks kellegi peale või millegi pärast ükskõik, siis võib juhtuda selline asi, et ta läheb endast hästi välja.
ja see tähendab siis seda, et ta hakkab täiesti hüsteeritsema. See on mu karu, see on mu karu, see on mu karu, see on mu jänes, see on lammas, see on lammas. Minul on erinevaid asju. Siin on pingviin. Pingviin on viimane, jah? Mis nüüd Henrist edasi saab? Eks ta praegu käib koolis. Masingu kool on gümnaasiumini välja. Ma loodan, et ta läheb ikkagi gümnaasiumi. Kaugemale ma hetkel praegu tõesti mõelnud ei ole. Minu mõtted on praegu seal kooli juures, kuna ta on alles teises klassis, et vaatame, kuidas ta edasi areneb, kuidas ta edasi saab hakkama ise endaga. See, mis tuleb, see jääbki praegu tulevikku. Ma loodan, kõige minu suurem lootus on see, et ta saab hiljem ise oma eluga hakkama. Väga oluline on see, et lapsed leiaksid omale koha elus pärast vastavalt oma võimetele ja oskustele. Et meie koolilapsed näiteks, kui nad on võimekamad, lähevad meie kooli gümnaasiumisse. On läinud ka teistesse tavakoolidesse, gümnaasiumidesse. Vahel tulevad tagasi meie juurde näiteks 12. Klassi lõpetama, et ikkagi on natuke liiga palju seal nende jaoks saanud. Et targematele ja atsakamatele on alati see võimalus meie kooli tulla gümnaasiumiklassi. Ja kui on gümnaasiumiharidus, siis on ka võimalik minna ju edasi õppima, et minnakse kutsekooli ja gümnaasiumi baasil. Minnakse isegi ülikooli proovima. Seda nüüd küll vähem, aga paar näidet on meil siiski olemas. Ja peale põhikooli, siis lapsed lähevad kas kutsekooli, kui nad ei ole nüüd sellised gümnaasiumilapsed. Et kutsekoolis peaks olema neile koht küll, kus nad saaksid olla, et aga seal tahab ka natukene see programm ümber tegemist, et kõik ei sobi ikkagi tavapärasesse kutsekooli, et neil peaks olema seal eri programm tehtud. Hakkan tuletõrjujaks. Õpin tuletõrjujaks saamiseni ja siis kustutatakse tulekahju. Ja ikka. Siis on kõik jutt kõik. Kadri tuli siia 2006 aastal koos emaga ja tahtis saada tööd. Tegelikult oligi tööpõhimõte, et kuna väljaspool asutusi, nagu meie iseseisev elu, on erivajadusega inimestel väga raske tööd leida, siis läbi tutvuste, selles mõttes, et Kadri tuttavad, kes juba käisid siin, tuli siis Kadri koos emaga ja alguses igapäeva elu toetamise teenusele. Teenuse nimi on nii keeruline, et ma ei oska isegi seda igakord välja öelda. Ja 2006 aastal, kui me olime Narva maantel, oli meil ka seal kunstitöötuba. Siis kui alguses Kadri sinna kohe tööle ei saanud, sest meil on enne seda tööpraktika. Ja siis inimene leiab ja meie kui asutus vaatame, kas see töö sobib. Kas sobib meile, kas sobib inimesele, kes tööle hakkab. Ja 2007 aastal, oktoobrikuus, asus siis Kadri töölepinguga osalise tööajaga meile tööle. Mis on sõbrad soovitasid tulla? Tulin 2006. aastale, oktoobri lõpupoole. Julgust on juurde tullele. Kas tuli võõrastega suhtlemisele? Kadri käis alguses suhteliselt mööda seina ääri, mitte nüüd ülekantud tähenduses, vaid otseses mõttes igaks juhuks toetava seina kõrval, mine tea mis. Ja Kadri ei rääkinud meiega väga palju, Kadri ei visanud nalja, Kadri ei osalenud ringides, Kadri tegi kõike õige-õige natukene. Ja kui tänasel päeval
tulla näiteks reedel meie keskusesse, kus meil on siin kas klientide sünnipäevapeod või mõni üritus, siis Kadri on hoopis teissugune. Kui sa suhtled teiste inimestega, on keda tingid. Ja sa olen üritustele. Üks on ka praegu siin. Üks sõber. See on Marika. Kõigest räägime. Just. See on maailmast olime või? Osaline tööaeg psüühilise erivajadusega inimesele tähendab seda, et tööpäev algab hommikul kell 10 kunstitöötoas, kus Kadri töötab. Ja seal päev kestab 4 tundi tööpäev. Vahepeal on sellised seljasirutuspausid ja väike kohvipaus, aga 4 tundi tuleb tööaega. Ja töötuba on siis selline kohandatud keskus inimestele, kes avatud tööturul oma erivajaduse tõttu toime tule. Et kohandamine ise tähendab seda, et seal töötempo on aeglasem. Kvaliteet on täpselt sama kõrge. See ei ole kehvem, ei tohi olla kehvem. Juhendaja on läbinud eri õppe lisaks kunstile. Peab ta ka teadma, kuidas erivajadusega inimesi juhendada nii, et need inimesed tahaks seal tööl käia, suudaks seda tööd teha ja tahaks edasi areneda. Tööleping on meil nii nagu mul teil. Tööleping on täpselt samasugune. Puhkused on täpselt samamoodi. Palgata puhkus on täpselt samamoodi. Haigusleht on täpselt samamoodi. Et pigem on seda sarnasust ka ikka päris palju. Et ei ole ta nii väga eriline ka midagi. Aga töökollektiiv on jälle väiksem. Töörütm on kindel ja paigas. Meister juhendaja valmistab ette töö. Töötajad tulevad, siis on töö ette valmistatud. Kui tuleb ootamatusi, siis meister juhendaja on kogu aeg töötoas olemas, kes siis reageerib ja aitab nende ootamatustega toime tulla. Ta aitab raskemat asjadega toime tulla. Ja annab nõu, kui on vaja. Kui aga vajaliku infote. Hommikuti tulen siia tööle. Ja olen kella 4. Ja kui vaba päev on, siis jõuan erinevalt siia. Mis pärast olen erinevates ringides. No kaarte teine, vahepeal vildine. Need on erinevaid töid. Praegu teen jõulukaarte. Ma mõeldakse näidis välja. Palavad paperi tükil lõigata. Ja koldne nööre. Mis panen siia pärallik külge. Ja siin lõpun seon siia. Seda kinni. Ta tuleb tempeles kiletane. Autistlike inimestega on üks eripära, et ei piisa sellest, et me istume, õpime ühe asja selgeks ja nüüd on see selge ja probleeme rohkem ei ole. Juhendal peab olema kannatlikkust, oskust ja tarkust neid asju üha uuesti ja uuesti üle rääkida, üle arutada, üle näidata ja meelde tuletada. Meie oleme autismispektri häirega inimese jaoks kui kolmas jalg taburetile. Et nendel inimestel ei piisa, et me paneme kuulmisaparaadi, nad kuulevad ja nüüd on see häire likvideeritud. See ei ole nii. Nad vajavad inimese poolset juhendamist, tuge ja meelde tuletamist, läbi mängimist, läbi tegemist ja pidevalt aastast aastasse. Autismi probleemidega inimesed sobivad tegema sellised töid, mis on rutiinsed, kus ei pea väga palju suhtlema, tihti peale ka väikses kollektiivis. Ehk siis, mis tööd siis sellised on? Kui me läheme siit kaitsud töökeskusest välja, siis on andmesisestaja tööd, aga ka koristamise tööd, kus saab kokku leppel sellisel ajal minna, et inimene ei sega teisi töötajaid, kes seal põhikohaga töötavad, ja pigem nagu need inimesed ei sega siis seda koristajat, autismi probleemidega koristajat. Aga mis veel? Raamatukogu töö, kui seal on arhiivis midagi toimetada, asjatada, meil üks tüdruk töötab väga tublisti. Või siis kunstimuuseumis samamoodi, kui on tarvis katalogiseerida midagi, siis parema
paremad töötajad kui Aspergeri või autismi häirega töötajad, kes on selle selgeks saanud, selgeks õppinud ja seal ennast hästi tunneb, ma arvan, tööandjad ei leia, sest nad on nii konkreetsed, nii täpsed ja veatud, et no sellised täpsust nõudvad tööd et, ja suhtlemist võimalikult siis vähe. Kardetakse seda, et need inimesed on nii teistmoodi, et me ei julge nendega suhelda, äkki nad käituvad ettearvamatul moel, äkki nad teevad midagi, mille pärast meil on häbi, äkki nad ütlevad midagi vales kohas, valet moodi, äkki nad tulevad kruvikeerega soskima ja nii edasi, nii edasi. Et kardetakse asju, mida minu mõelest võiks karta ka tavainimese puhul. Et kui ma oleksin tööandja ja võtan tööle tavalise inimese, siis ka tema võib käituda ettearvamatult. Et lihtsalt sellest teemast teatakse vähe. Ja oleme ausad, juhul kui inimene on nii raske puudega ja nii suure erivajadusega, et ta käitub täiesti ettearvamatul moel, mis on talle endale või teistele ohtlik, siis neid inimesi meie oma keskuses ei soovita ka avatud tööturule. Me soovitame neid, kellel endal on seal avatud tööturul turvaline olla ja kellega on ka teistel turvaline töötada. On selliste sümptomitega inimesi, kes kahjuks ei saaks siin hakkama. Meil puudub kompetents ja oskus ja võimalused neid aidata ja nemad omakorda ei tunneks siin ennast hästi. Et nendele inimestele osadele on, kellel on vaimupuue, näiteks on olemas sellised kommuunikodud, tugikodud, kus nemad elavad, Maarja küla näiteks, mida enamus inimesi teab. Et üks osa saab siis elada ja toimetada seal. Ja mis seal salata, ühel osal kahjuks tänapäeval ei olegi kohta. Et kus nemad siis oleks? No, see töö on hästi mitmekeldne. Te ei pea kogu ühte ja sama asja tegema. Mis saab Kadrist edasi? Kas Kadri jääb mõneks ajaks siia? Või läheb juba 2-3 aasta pärast kusagile mujale? See sõltub nii mitmest asjast. Kas Kadri elab edasi kodus? Või kolib sotsiaalkorterisse või toetatud elamise teenuse korterisse, ma ei oska seda öelda. Aga kindel on see, et see ei ole Kadri jaoks lagi. Kadri sees on nii palju veel peidus, et Kadri on võimeline mõne aja pärast, ma jätan selle sõna mõne igaks juhuks ja ütle aastaid, edasi lendama siit meie majast välja ja ka hakkama saama mujal. Et ma väga-väga usun seda. Ma enda kortele. Ta saab ise sisustada. No, ma vaitse järgi.